Robel Ronghang aphan abangke kekthe atum amethang jongjong ahem konglong along apran mur tekangdet. BJP arat chari asong pen mass joining program ajai me kedengpon along kaprek arat chari asong atum kachepa-okdun. Cheroktok Rilu arat atum pen Sotendra Chauhan Pharmacy along pen drugs kenepponlong. Kedamtang Therepo niphai 24 arni, lakha 26 Duarbagori constituency kaparlo Bokajan Karbi Anglong lapen Assam adui ahoi along pangthek thekthe atum thangnat adai avepin abangphu Robel Ronghang kopi koson pen lone alangli methang ahem konglong along apran armut tekangdet. Non apor lapuson akai si nangmandet tanglo, marat mareng api aphan det le kaphere nangji pu kali, monit hijan angbong kachephere meme akai ason mandet. Tangte nangli neli kosonsi ekai along kereng thekji? Lasonsi ilitum akorte Robel Ronghang alangli ta kopi koson pen lone bangso abirthe pen che-opon nangkoklo. Lason apor haladak kedo aphamphang asong kedo-an atum chelangpet si Robel Ronghang apran kedam apharman justice long nangji pura hangtaram pon. Kona por na ba? Kona por na ba ke? Chini ma nangtum chini ma? Kapor chini ande? Kala ha? Nang sa karjulong. Te nangtum chini ma? Chini ma? Malo chini ke? Apor. Hala, hala, to hala gitu. Ilitum chini ande. Ha. Bang meeting ilitum pu, hem pen nang abar pu, ilitum pu te bang than, than. Hem pen hong nang abar abang ke meeting aphan. Meeting aphan mana lo te. La non tadi. Ante labangso aputhak nangtum kopilo kangsai kiri kangtung ke? Mane ke kiri kangsai ke non manti ke abang pulong la dalang pune tame chini ya kangsai abang la aron ateng pen ri nangpo. Komatsi laso keklem ma la abang ande. We want justice! We want justice! We want justice! Join nangne, kali bang na! Nong ve, netum nening pungpik anlo. Netum Kakojan arat atum ning dupet nangji! We want justice! We want justice! We want justice. Ko-an apor si la alangli hem pen nang abar lo ante? Neli hem pen nangkebar apor abang chinidunde. Sitame kadokave ta chinine angse. Alang kopi tong keklem de, kopi tong kedam de, netum chinidunde. Bon sitame alangli non hem nangkachirui apor lo. Netum khobor longlo, alangliphan lason lason akhobor longlo, nanglitum athak media atum ana theklonglo. Lason kepholok netum chinine. Bon sitame netum ning duklo, netum dukpiklo. Nijurpo. Kepholok adim ke Assam mate Karbi Anglong lo? Lake Assam, Assam, Assam. Assam kali, Golaghat district. Golaghat district si puri la netum Karbi Anglong abang puri. Ante nangtum kahonde ke komat lo? Ilitum Karbi monit ma mate bang akhai si pati lo? Netum kahonde ke abang ke non ma ke netum pu thekthek. Pi pu ma netum Karbi aphan ta netum honde thekthe, ma ante bangso ma honde thekthe. Sitame, komat le klem sitame labang ke kechokche, kali ma kalang? Ma chok le klem sita lake chokche. Ji, inut amonit, non itum Karbi arat kachingthur apor ahut, jongsi kachingthur, asap sap kachingthur pensi lapu apran kacharmut pulo pute, kopusonsi itum Karbi arat atum angsong karludun lang. Kali ma lang rat atum? Asap sap me itum kachingthurdun anta kachelang sele. Netum bang akhai aphan non mat ke netum bang akhai aphan lapu de. Postmortem kuripo, ladak atum investigation, police atum kuri, eta aphi lo pute itum klangpo dak. La klanglo pute te, itum chinipo, itum Karbi akhai atum hijansi kachepathi ma, ma ante Karbi akhai ka bang aso pensi kachepathi ma labang ke itum chinipo. Bon sitame, pinong ve apor, netum Karbi arat, Karbi akhai atum, laso justice longle tiktak nongve, ne korte Rover aphan apran karmut, laso justice abang netum longle tiktak, kangsai longle tiktak, netum Kakojan ahavar asor, netum sangse, Duarbagori asor, Duarbagori ahavar kedo-an akorte ingjir atum tame netum labang ke dojoije. Netum longve kangji, lasi ne pupo. Asomar atum ahem asor atum ko-an dolo? Asomar bang ko-an lo? Asomar bang. Asomar inut avelang, bihek lang. Asapso avelang. Asapso ningkan pho mane jong. Asapso avelang. Asapso ya non nangtum ta arjulong lapusi non chirubom. Te nangli ahin me pilo pu ye? Therepo niphai 24 arni BJP pen mass joining program ajaimek kedengpon along Aam Aadmi Party mate Rat Chari Asong atum ta 535 ahemtun atum chepa-okdun. Laso ajaimek along Borjan constituency akehai Bipul Orang, AAP MAC candidate lapen Suresh Mech, Deepak Bey, Dhonesh Tasa lapen penang an klemdam rapet ariso atum pen BJP arat chari asong along chepa-okdun. Laso along CEM Dr. Tuliram Ronghang pen sitame non nangkele MP election along pidong arjan along nanglitum ador kesonai avote pira pahai lonang pusi ningjepon. Laso ajaimek along BJP MP candidate throk Autonomous Council ST Parliamentary Constituency Diphu pen kachetodun akehai Amarsing Tisso ahin pen sitame jumesen sen alam rat along lamthe jaipon. Diphu pen Haruskin Bey, North East Pei News. Karbi Anglong Autonomous Council election ahut chepatedun abang Bodeswar Orang alangli chepatirpi ponsi alangli pini 535 amonit chevan pensi dak Bharatiya Janata Party district asai hem along pini nang join dunlo. Lason thakthaksi arnivang ta kejoin program do, nanglitum ta chini, atumi candidate aphan ticket kapijirlo pu pen kangthum karni. Laso hu Parokhowa pen nangchejeng ron vangbom vangbom pen dak Diphu along rat amei pi kedo along tame nelitum along kaprek ke pen hanghe. Ladak Lumbajong chonat la-an ta laso adim along ta monit atum aning chekhang un-esi Elias Phangcho chu kedamtang neli constituency pen Aam Aadmi Party pen kethurdun abangphu tame alangli ri asangho atum pen atumi leaders kedo-an pen alangli tame Bharatiya Janata Party a candidate aphan Amarsing Tisso aphan ongdung avote kapehaidunji pu amen pen alangli tame atumi nangchepa-okdunlo. Lason thakthak pini Karbi Anglong lapen ke Dima Hasao la kethom a district pangrumpet pen ilitum total a voter si 8,90,000. Lasi ab ki baar 400 paar, 400 paar a target si BJP atum ke-enlo MP. Lasi ab ki baar 5 lakh paar pu abangsi nelitum chesong ponbom dambomlo. Lapen anuttin BJP page in charge pen chenglok keklem abangphu atum an sitame chepaduk ponlo. Lapen ke ako kaprek a party pen sitame non nangkachepa-ok atum dolo, pini sitame Aam Aadmi pen pusitame bang 500 sose nang join dunlo. Lasi penap sitame ako APHLC Dhansiri ladak keklem kedam atum sitame penap ta nang join dun thupo. Lasi ladak abangke non a MP election abangke contest abangke avedetji pusi neli thekdam longlo. Athe Karbi Anglong MAC 26 do, la 26 sitame BJP atum a MAC chai saide. Lapen ke Dima Hasao sitame 28 angbong pen 25 ke BJP labangso a MAC saide. Lapen la pangrumpet pen 54 MAC abangke kadokave ta BJP alongsi ke-onglo. Lapen ke nanglitum langoi ward along pusita sitame LAMPS along pusitame nohok pusitame akaprek a party ke achili achela ta ave mati. Lasi la nanglitum kadokave ta nanglitum a media hoi pen pusitame hala mei meeting nangkedun un-e kadokave sitame nanglitum a media hoi pen sitame pachetak ponoi labangso alam. Nijang Karbi Anglong lakha throksi Kopili constituency kaparlo Pheru arong along Sotendra Chauhan a pharmacy along pen drugs kenep ponlong. Kheroni Police Station kaparlo Pheru arong along ehum Sotendra Chauhan pu a pharmacy along pen cheroktok Pheru arong arat atum pen drugs kenep ponlong. Alanglitum ajor dingklui pen kelang kapangthekdun pen pini Sotendar Jahan a-pharmacy arlo ceiling athak along drugs kelep ingnang ponlonglo. Lapen Lapen labangso along kacherapdun mate drug supplier Indol pusi Sotendar Chauhan ahin pen ningjepon. Labangso aphi Kheroni Thana Police atum pen aphan birta palesi kejorvek Sotendar Chauhan aphan aron ateng pen nep ingnang ponlo. Labangso aphuthak pherangke atum karjupon ahut alanglitum kaningje ke lapuson henlo. Pini ladak Pilu arat pen isi drugs laso kecho along mane rat tingripet pen neplo he. Amat laso lo keneplo abangke je aparong aphan lapu arjubom arjubom aphi ta nangkethan thedetlo. Lasi aphi abangke inut banghini lapu mane ako hem ar dukan arlo, pharmacy arlo luthusi mane son ceiling mane athak along pharai tap pharai pulo amat ahormu abang la drugs laso ahom khali lo sitame longloklo. Mane si laso along abangke ko-an ma kechok kechokche abangke par abangke apro abangke lahelo ta. Kaprek apro abangke kecho vang ho pin thoran abang thekne de le he. Seta ahom longlo, mane apro abang longloklo. Lahelo netum mane dak Pilu arat ahoi pen mane alamthe abangke. Komat adukan along? Dak abangke Bihari lo mane Sitendor pu alang. Dak pharmacy si klem. Ahem konane? Ahem ke Thisor Ronghang. Arta ko-an bak do? Arta abang arjuje. Nangli chinidun tangte ajir dingklui pen lo ma, mate non helang? Mane lason ahormu ke menmen si mane son koson lo bupo ho nep hit titi ma didi amat laso ajar abangke netum kachesik pu abangke kom he. Seta jahak abangphu atum lason theklong lo he je suspect bomlo. Abangphu atum aphan he. Lason lason pini ta inut suspect pen alok karone abangsi itum abang ladak inut amonit mo pen pubomlo Indol pu laso vanglo. Laso kevang huron abangke ajahak adi so pen itum bomdunlo. Bomdun pen aphi abangke ridunlo. Longle danlo. Mane itum aphan nangtheklok pen ame latum abangke bike chihum joklo damjui. Damjui aphi abangke, aphi abangke itum abang nangkiri thuruklo ladak abangke laso amonit abangke kodak nangchele-etlo. Mane laso abang arjubomlo he. Mane itum abangke chuchi. Nanglitum non police aphan hang-iklo ma? Police aphan hanglo. Pilo ne kangsai? Police atum abang bang ingsaipo. Latum abang ko-an ne kangsai. Lasi neli ahin pen pu abangke nepthip nangpo. Tar mane approve ta dolo mati. Di, ahormu long-et aphi jongsi kangsai jongsi law and order atum ta jongsi tarjang krong pulote labangke rat pen ko-an ne, rat pen alangtum law and order atum ardi ke cheprek do mati. Hala hela ne. Acha, ardi dingklui pen ta Indol pu amonit ladak si kaita dover ti pu lasi. Indol pu abangphu si kevan pu nanglitum honde ma? Pu-an abangke thekdun or kali le he seta alang vangpo, pikang lo ne pikang ke ne pu-an abangke puthe de le he seta alangphan abang ta isi dealer pu amonit atum. Ya, jong lo he. Pu jong pen pu-an ne ta alangphan hand to hand pu duty abang theklong lo ne det lo. Theklong lo ta pusi nep check po ma pini abangke hand to hand abang theklong ne det lo seta me kechotang ahom. Abangke alang pharmacy adukan arlo si longlo. Oh, hom ko-an bak lo? Abong la, hom pi bak do bon. Kore cigarette pen, cigarette ahom ta laso along si pini dolo. Na poisa pen si, kithui rap le kemong kan. Kono si poisa anta mi pi lo. 10 toka alo nangtum theklong dak lang pulote. Pinatang mi ko. Halo, nangtum theklong dak.